Kumare. Ay no, kumare. Kumusta ka nga, kumare? Pagyaman, nagtabi ni Sita, kumare. Uy, kumare ta. Ang nga makita nga rumwaran, kumare. Kumusta ka? Kumare. Kumare. Ay, nagmatayak sa akin, kumare. Hanggang agsa utikas ta, kumare. Tamasamang damo ka. Mabait ka nga matay, mare. Kumare. Kumare, pakawanan Pakawanan kadagiti nagbasbasulak kanyam, kumare. Ilan ni kumare? Matang ka nga agsa utikas ta, kumare. Adoon ay tinagbasbasulak kanyam, kumare. Sa pakawanan kumare. Kumare, yan mo nga panpanunuton dagitan. Tapnoan nga isupay nga pagrigrigatan ti panunot mo, kumare. Okay lang kanyak day jay, mare. Nun yaman tinagbasula. Kumare, kaya't ko kumatiagpud no ken ka. Apay, kumare. Doon ay tinagbasbasulak kanyam, kumare. Amom ka di dajay. Han mo nga pa naka-approve ti. Mano nga linding, mare. Ano po kanyak ajay, kumare ta. Pinarperjang ka, kumare. Mga panpanunuton dagijayan, kumare. Amo na pa ito gumurgura kanyam dagiti kakaaruba ta, kumare. Gapo lang kanyak, kumare. Ta pinarperjang ka kanya na. Ang kangag sa utikas ta, kumare. Tani aguyag ka ka manmanulang ti agbayag ti may sa oras nga kasta nga uyag, kumare. Ay naapo ka siya. Kumare. Pakawanan kumare Juna. Ang kangagdanag, kumare. Tanabayag nga napakawandakan. Kadagitaman nga nagbasbasulam, kumare. Adulaunay gerti nagbasbasulak kanyam, kumare. Tapermi nga pinerperjang ka idi, kumare. Isungawan ti mga prob kanyam nga linding company, kumare. Kadagidyo may agsi ay, kumare. Ka sadsadaek, kumare. Sakti pagdamdamagan ta ka pinerperjang ka. Yung bagbagak kanyada, kumare nga. Awan ti pagbayad mo, awan trabaho nila kay mo, nagatado ti utang mo. Kumare, ang mga panpanunuton dagijayan, tanabayag nga napakawan kan, kumare. Hanggang madanagan, kumare, tanabayag kon nga amo, dagitang inararamid mo kanya, kumare. So nga napakawan kan, kumare. Makawan na lang. Kumare! Ay na. Kumare, awan pa. Excited ka mat, kumare mat. Awan pa, kumare. Nabiyagag pa, kumare. Jay, sayang, kumare. Kumare. Pakawanan kumare. Uwan, kumare. Ang nga madanagan, napakawan ka nga rodan, kumare, tanabayag nga amok dagijay nga inararamid mo. Isang nga rin, kumare, nga kang kanayon ka nga padigwan, ti adda sa bidong na, kumare. Kumare. Yung gaputa, masamang damo ka. Mabayag sa nga, tumalap, isang nga inumam dahi to yan, takluwang klik. Kumare.